Rene de la Cruz para sa kaligtasan as in proteksyon ni na Justin and Eloise Dolot ni Mel Matias and family. As in para sa kalag kan mga minasunod ni na Father Luan Harsha, ni Justiniano de la Cruz, Jose Alberto, sa kalag ni Arnaldo Dolot ni Benang, sa kalag kan mga gada na miyembro kan CRC and LLFCC members, especialmente ni na Lorenzo, Maria Paz, Corazon, Celeste, Fe, Salve, Purita, asin sa kalag sa purgatorio, sa kalag ni na Eduardo, Rosa, Antonio, Marcelo, Salvador, ni na Virginia, Salvador, Manuel, Jaime, Dolot ni Del Fornoles, asin sa gabo sa kalag sa purgatorio, Dolot ni Doti Monte and family. Ngunyan iyo ang ika-28 na semana kan ordinaryong panahon. Kita gabos inaapodan kan mahal na Diyos na akoon siya, an sa iyang kabutan, an sa iyang pagkamuot bilang pinakaurog niyatong kayamanan sa buhay. Ini ang ipinapahayag kan liturhiyang ngunya na Domingo. Magkasararo kita ninhuli kan presensya kan Diyos sa sato. Matindog po asin ogmang awiton ang awit sa pagpuon na papanginutan po ni Reverendo Padre Jason Gaite, formator kan Holy Rosary Major Seminary. Nadaling magkakaagaw, kundi kapuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan nadaling magkakahalan, kung kami sa imo inapuli. Amen. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untanan sa itong mga kasaalan, tangani magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Sarabay po kita nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan. Masin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuri ang sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Berhen, sa gabos na angeles asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasaalan, darawang kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Sa kaitaasan. Amurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan, sa mga
pasalamatan kita. Huli ka, dakula mong kamurawayan. Pagurang na na Diyos, Alelangit mo, Diyos Amang makakamhan. pagurang na naging Pong Jesucristo, pagurang na na Diyos, Cordero kan Diyos, hakika naman. Ikaw ang papara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ikaw ang papara kan mga kasalan kan kinapan, ako asa mo pagkimahera. Ikaw nagpukaw sa loob at Ama, kaheraki kami. Na ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan turo kalangkaw. Jesucristo kaiba, ang Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami. Danay naan sa imong grasya, manginutan asin magsunod sa mo. Asin padagos kaming gibuhon, na maurop sa mga gibong marahay. Uli kay Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon, matukaw po. An enot na babasahon, nagpapahayag kan importansya sa pagpamibi para sa kadunungan na iwinaras kan Diyos bilang sa iyang balaog. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ning kadunungan. Nangadji ako, asin ang kinamataan itinao. Nangapudan, asin nag-abot sako ang espiritu ning kadunungan. Pinaurog ko siya sa mga setro, asin mga trono. Ang kayamanan ibinilang kong kadaihan, kan itumbas ko sa iya. Daig ko ibinaing sa iya, ang mahalagang bato. Huli ta ang gabos na bulawan, sa panghiling niya, sadit na baybay. Asinsiring sa laboy, na ang paghuna sa plata sa atubang. Urog sa pagsik nin buhay, asin kagayunan. Naamutan ko siya, pinaurog ko, makamtan kan ilaw. Huli tidai nagrurumarom ang sa iyang banaag. Sabay sa iya, uminabot sako ang gabos na karahayan. Dai mabilang na kayamanan sa iyang mga kamot. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio ang satong simbag, kagurangnan panua kami kan sa imong pagkaherak, asin kami magrurukyaw. Kagurangnan, panua kami kan sa imong pagkaherak, asin kami magrorokyaw. An pagbilang kan sa mong mga aldaw, sa siring itinukdo mo sa samo, na madara niya mo an puso sa kadunungan. Magbalik ka kagurangnan no arin pa, ata kaugayi man ang sa imong mga surgoon. Kagurangnan, panua kami kan sa imong pagkaherak, asin kami magrorokyaw. Pabasuga kami sa pag-asa kan sa imong kabutan, asin magkukurahaw kami. Gabos ning aldaw, paugmaha kami, simbag sa mga aldaw ning pagpatios mo sa mo, mga taon na nahiling mi an kamalasan. Kagurangnan, panua kami kan sa imong pagkaherak, asin kami magrorokyaw.
magpahiling para sa imong mga surugoon ang sa imong gibo, asin ang sa imong bagraw sa indang kaakian. Mapasamuya ang kahamisan kan kagurangnan niya mong Diyos. Asin, papusugon niya ang gibo kan sa mong mga kamot. Papusugon niya ang gibo kan sa mong mga kamot. Kagurangnan, panua kami kan sa imong pagkaherak, asin kami magrorokyaw. Sa ikaduwang babasahon, ipinapasabot sa to ang kapangyarihan ni nag-ierok sa tataramon kan Diyos. Maghinandog po kita sa ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Mga tugang, buhay ang tataramon kang Diyos, asin mabagsik. Urog katarom, kesa sa espadang doble ang tarom. Minalagbas sagkod sa suwayan kang kalag asin espiritu. Ang mga ngalo-ngaloan asin hutok. Nakakarisa kang mga sabuot sa kahuna-huna kang puso. Mayong nilalang na bakong malinaw sa atubangan niya. Ang gabos huba asin bukas ang mga mata kang masingil sa to ning kahusayan. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po sa pagrokyaw kan marahay na bareta. Ang kagurangnan mapasa indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susuk San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Mantang nagluluwas si Jesus, tamabaklay, sarong tawong duminalaga na sin luminuhod sa iya naghapot, marahay na maestro, ano ang gigibuhon ko, tanganing mamana ko ang buhay na daing kasagkoran. Sinabihan ni Jesus, taano ta inaapod mo akong marahay, mayo nin marahay kundi saro, ang Diyos. Aram mo ang mga tugon, dahi ka maggadan, dahi ka magsambay, dahi ka maghabon, dahi ka magsaksing putik, dahi ka magdaya, maggalang ka sa ama mo asin ina. Nagsabi siya sa iya, Maestro, iyan gabos inutob ko, puon aki pa ako. Si Jesus, paghiling sa iyang tutok, namuot sa iya asin nagsabi, sarong bagay kulang sa imo, lakaw, pabakala ng gabos mong rugaring, tauan sa mga dukha, asin magkakaigwa ka nin saray na yaman sa langit. Dangan, madya, magsunod ka sako. Nagdiklom ang lalawgon sa tataramon na ini, naghali siyang mamundo, taigwang gayo nindakol na rugaring. Pagpangalagkalag si Jesus, nagsabi siya sa iyang disipulos, masakit sa makwarta, maglaog sa kahadean kan Dios. Ang mga disipulos nagngalasa sa iyang mga tataramon, alagad nagsimbag giraray sa inda si Jesus, mga aki, masakit maglaog sa kahadean kan Dios, madali pa sa kamelyo, maglusot sa mata nindagom, kaysa mayaman maglaog sa kahadean kan Dios. Natatadman sinda ninlabi kahararom na nagpasinabi-sabihan kunsiring si Isay ang makakaligtas.
paghiling sa indang tutok sa Jesus nagsabi, sa tao, posible, imposible, alagad bako sa Dios, taan gabos, posible sa Dios. Mga tugang, an marahay na bareta kan sa tuong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Matukaw po. Diyos, marahay na aldaw po sa saindo gabos, mga tugang. Gabos po kita, gustong mapalangit. Tama po? Agree or disagree? We want our life in this world to end with the assurance that we will be welcomed by Jesus in heaven. Alagad, mga tugang, ang problema, ninhulita, our desire to be in heaven, itong kagustuhan tang mapalangit, bakong kasing kusog, kan sa tong motibasyon, nagibuhon ang mga bagay na makapagdadara sa satuya sa langit. Agree giraray o disagree? Agree. So, itong passion ta, itong zeal or dedication ta, nagibuhon itong mga requirements ni Jesus, tanganing makalaog kita sa kahadian niya sa langit, bakong kasing kusog, kan kagustuhan tang makalaog sa langit. Minsan, mas makusog pa si Desire kaysa si Desire na makalaog sa langit, kaysa si Desire na maggibo kan mga bagay na gusto ni Jesus. Nagibuhon niya to, tanganing makalaog kita sa langit. Mga tugang, kung paghuhurup-hurupan tan sa tuyang ibanghelyo ngunyan, marahil masasabi ta na ining mga disipulos ni Jesus nabibigla sa mga tataramon ni Jesus sa satong ibanghelyo. Taano? Igwang sinabi si Jesus na manunungod sa pagkakaigwaning kayamanan digdi sa kinaban. Ano ba talaga? Maraot ang magkaigwaning kayamanan o bako man? Nabibigla ining mga disipulos ni Jesus sa duwang rason. So enot, ang kayamanan kaya during the ancient time, in the biblical times, ang mga Hudyo, paghiling nila sa kayamanan, blessing yan, hali sa mahal na Diyos. Pabor yan, hali o pribilehiyo, blessing, o kaya regalo yan, hali sa mahal na Diyos. Hasta ngon yan mampubaga ang paghiling ta. Whenever we receive something as gifts, kakarahay ta, marahay para sa sato, hali yan ang paghiling ta, hali yan gabos sa mahal na Diyos. Kaya, kampanahon pa, arog naman kayan ang pananaw kan mga Hudyo. Kaya nga ni sinasabi sa libro ni Deuteronomio, Kapitulo 8, versikulo 18, sinasabi, but remember the Lord your God, for it is He who gives you the ability to produce wealth. Kaya, but sabihin pala ng mga tugang, ang kayamanan na makukuha ta digdi sa kinaban, yan blessing hali sa mahal na Diyos. Second, kaduwang rason kung taano nabibigla, they were surprised or shocked by the statement of Jesus, manunungod sa pagkakaigwaning kayamanan, hulita, parang kinukontradict ni Jesus an sa iyang tataramon. Pero bagang pinapahiling niya maraot ang magkaigwaning kayamanan, pero daiman, ninhulita igwa nga ni isang mga kaibanan, followers, tagasunod, na mga mayayaman man. Halimbawa na sana, si Nicodemus. Igwang mga babae na nag-serve as mga benefactors ni Jesus, pati kan sa iyang mga disipulos, kan nagigibos inda, kan sa indang ministeryo. Igwaman mga tao arog baga kay Zacchaeus, sarong mayaman na lalaki iyan. Kung iyo, so daiman sinasabi ni Jesus na maraot ang magkaigwa nin kayamanan digdi sa kinaban. Alagad para kay Jesus ang nakakaraot sa tao, ang nagiging ulang sa tao, tanganing makalaog siya sa kahadian nin Diyos sa langit, asin tunay na makapagsunod siya kay Kristo. Iyo po ini kapasluan sa kayamanan, greed sa Ingles. Kadakol kayan hasta ngunyan. Even Saint Paul, sinasabi man ni San Pablo sa iyang enot na surat kay Timoteo, sinasabi niya, bako man talagang maraot ang magkaigwaning kwarta, di ba? It is not having money na sa palatandaan na kita makasalan. Bako po iyan, kundi sabi ni Saint Paul sa iyang letter, first letter to Timothy, sabi niya, it is the love for money that is the root cause ginigikanan kan kasalan digdi sa kinaban. Mga tugang,
Iyan ang problema kaining mayaman na lalaki na nagdulok kay Jesus sa satong ebanghelyo ngunyan. He was too attached with his material wealth. Although sinasabi na nagutob siya kan mga tugon nin Dios. 10 commandments, nauutob niyan. He fulfilled all those commandments of the Lord. Pero ang problema niya, paghuna niya, iyo lang to ang makapagsasalbar sa iya. Iyo lang to ang magiging paagi niya tanganing makalaog sa langit. Sabi ni Jesus, igwa pang kulang sa imo. Ika, mayaman ka. Gamiton mo yan sa tamang paagi, sa pagtabang, lalong-lalo na sa mga dukha. Ang problema lang kaya, ining lalaking ini, mas kinonsidera niya na ang kayamanan digdi sa kinaban, iyon na yan ang ultimate or real treasure na pwedeng makuaning tao sala si sa iyang perspektibo o pananaw. Dai niya na realisar na ang mahal na Diyos, iyo ang tunay na kayamanan. Ang mahal na Diyos na presente, lalong-lalo na sa mga nangangaipo, yan ang tunay na kayamanan. Mga tugang, ang pangapudan sa satuya kan sa tong binasang ebanghelyo ngunyan, malinaw na marahay. Enot, dahil kita maging siring duman sa mayaman na lalaki na grabe ang sa iyang pagkamuot sa iyang material na kayamanan. Dahil kita maging obsessed sa mga bagay na igwa kita digdi sa kinaban to the point na nagiging indifferent na kita. Mayon na kitang pakilabot sa mga nangangaipon niyatong kapwa. Ikadua po, mga tugang, kung ano man ang blessing na inakutahali sa mahal na Diyos, material wealth, material blessing, diit man yan, udakol. Pinapangapudan sa satuya kan mahal na Diyos. We are called by the Lord to use these blessings tanganing tabangan ang satuyang kapwa. Di ba, igwang kasabihan? So, igwa pong kasabihan na use your blessing or blessings in order to be a blessing to others. Nadangog na po nindo yan. Use your blessings in order to be a blessing to others. So yan man ang pinupunto ni Jesus sa satuyang ebanghelyo. Sa kinakban niya tuungon yan, kadakol na mga tao na nangangaipo. In fact, kung babasahon tangani ang Biblia, lalong-lalo na kang panahon ni Jesus in the New Testament, si Jesus, igwang in-identify na tulong klase, implicitly, igwang tulong klase nin mga dukha, digdi sa kinaaban, na pwede niya itong tabangan. Sisay ang mga tawong iyan. Enot na enot itong inaapod na materially poor. Materially poor. Ini si mga tawong mayong-mayo talaga. Dawa grabe ang sa indang paglapigot, dahil hindi kayang tabangan ang sa indang sa diri na mahawas sa pagsakit o kaya kadukhaan. Kaya nga ni, they resort to begging. O kaya nakadepende sindang marahay sa tabang na pwedeng ikatao sa inda kan ibang tao. Sa panahon niya tungunyan, kadakol, ninsiring, giraray. May mga tawong, kumbaga nariribaraw na marahay, na maghanap, daw pambakal, nin sa indang kakanon, araw daw, para sana mabasog, magkalaman, an sa indang tulak. An mga tao sa nang igwang siring sa mata ni Jesus, an makakahiling kan mga pagsakit, nin siring na mga tao. Asin, an mga tao sa nang igwang puso siring kay Jesus, an mga taong willing na marahay na magtabang sa sainda. So ini an henot na klase o kategorya nin mga tao na buot ni Jesus tabangan niya to ngunyan kun buot tang makalaog sa iyang kahadean sa langit. Those materially poor, kaya financially, pwede tang sabihin, financially poor, totally helpless, and are dependent on the help of other people. Dependent on us. So yan po. Ikadua pong klase ni mga dukha na kaipuhan niya itong tabangan, sa satuyang kinaaban ngunyan, itong na in-identify man ni Jesus sa Biblia, itong mga inapod na socially poor. Kampanahon po ni Jesus, ini si mga dinidiskrimina, pinapabayaan sa sosyudad. Harog po baga kang mga may helang ning ketong. Ini mga taong ini, rinarayuan. Kan mga tao ina-isolate pa nga ni. In fact, kung iyo, ninhulita, ang kahilangan sa
pananaw, perspektibo kan mga Hudyo kang panahon ni Jesus, pag igwa kang helang, it is a kind of punishment. Parang parusa sa imo nin mahal na Diyos na igwa kang salang na ginibo. Pero bako man, all the time, arog kayan. In fact, igwang mga marahay na tao, inosenteng tao, na natetest ning helang, arog baga, siya marahay, blameless person, pero nagkaigwa siya ning mga inaapod na itong pagsakit sa buhay. Kung ano siyang buhay, kung ano-ano pang nangyari sa iya, pero inosente siyang tao. Mga tugang, ang mga siring na tao, namumuktan, kinakairakan man ni Jesus. In fact, while itong mga ibang tao, takot na magduta sa mga may helang, takot na ranihan, to mingle with them, pero si Jesus, dinudutaan sinda, binubulong sinda. So, si Jesus, palan mga tugang, igwang pagmakulog, igwang pagkamot, pagkaherak sa mga siring na tao. Asin bilang mga taong gustong magsunod sa iya, gustong maging tunay na disipulo niya, gustong makalaog sa kahadean niya sa langit, kaipuhan taman, tabangan, ang mga siring na tao. Dinidiskrima na itong mga pinapabayaan sa satong sosyudad. Sa seminaryo po, sa major seminary, puon kan medyo nagrahay-rahay na inin sa tuyang sitwasyon after pandemic, the height of the pandemic. Binalik mi po itong apostolate kan mga seminarista na nagbibisita sa mga sa ospital. Tani mag-pray over, magpakomunyon, magkaulay sa mga mahilang, magtauning ranga sa sainda. Siring man sa mga gurang, lalo na sa home for the aged. Taano, nanganing tauan sinda ning oportunidad na magtauning ranga sa mga nagsasakit, pinapabayaan sa satong sosyudad. And ultimately, tanganing tauan sinda ning oportunidad na mapagsirbihan ninda si Kristo na satong kagurangnan na presente sa mga siring na tao. Tandaan ta po mga tugang si Jesus, He would always identify Himself with the least, the lost, the last in our society. Kaya kung anuman ang ginigibutang karahayan sa mga taong nangangaipo, arog baga kang mga socially poor, financially or materially poor, ginigibuta iyan sa iya. So iyo man ini ang ikaduwang pangapudan sa satuya. Ining kategory nin tao na ini, pwede taman tabangan. Socially poor. Kadakol kayan, hasta ngunyan. Alagad ang hapot, willing ba kamo na magtabang sa sainda? Willing ba kamong paglingkuran ang mahal na Diyos na presente sa sainda? So yan po ang ikaduwang klase ng mga pobre o dukha na kaipuhan tang tabangan kung gusto tang makalaog sa langit, asin sabihon na tunay na mga disipulos ni Jesus. Sin panghuri, itong mga inaapod na morally poor. Sisayan mga taong ini si mga nawaran ng direksyon sa buhay, nagkasala sa batas din Diyos, nagkasala sa batas ng tao. Example, concrete example po nga ni kaini, itong mga taong behind bars, yaon sa kulungan. So sinda, dahil sa pagkakasala ninda, pwede sir, nawawaran sinda ng direksyon, paglaom o pag-asa sa buhay. Asin ang pangapudan sa satuya ni Jesus, dawa sinda nagkasala sa batas niya, sa batas nin tao. Igwa kitang responsibilidad na tabangan sindang magbagong buhay. Tandaan ta po si Jesus, kan nag-igdi sa kinaban, di ba? Bako man si mga marahin na tao ang dinulok niya, kundi si mga makasalan na tao. He would even say, in fact, sabi niya, ang doktor, dahil man baga nagbubulong ning marahin na, kundi ang doktor, ang binubulong niya, si mga may helang. So same with us. Yan man ang pangapudan sa satuya. That like Jesus, tabangan ta ang mga taong nawawaran ng paglaom, direksyon sa buhay. Lalong-lalo na itong mga nakakulong sa pihitan. Mga tugang, ngunyan pati, I take this opportunity para sabihin ka muna, ngunyan na bulan, inaapod na Prison Awareness Month. As in, this coming October 27, magkakaigwaning celebration kang Prison Awareness Sunday. As in, kami sa Prison Ministry, Kadaklan Digdi, members kayan, CRC, Dona Islam Community, and so on and so forth. So kami man, igwa man kaming mga prepare na mga programa para sa sainda. Arog bagakan pag-share ng kakanon sa mga
tugang niya itong inaapod na PDL, pag-share ng mga toiletry. So saro nga ni siya nakamotivate sa samuya kayan para ibalik ang toiletry drive, iyong sinahiling mi na naglalaba na mayong sabon, tubig sana. So tandaan ta po, ang iba dyan, nayaon sa pitan, sinda po ang iba sa inda, day na nabibisita kan sa indang kapamilya o mahal sa buhay. Hinhaloy ng panahon. Kaya pati si basic needs ninda, mayo nagtataw, arba kang toiletries. Kaya iyo man ini saro sa nakamotivate sa samuya, tanganing tabangan sinda. Kung willing po kamo na magtabang man sa samong programa, you can help us, you can inform us. Tandaan ta po, kabali ini sa 7 corporal works of mercy to visit the imprisoned. So to end my homily, medyo halabaon na. So ang pangapudan sa satuya ni Jesus sa paagi kan satuyang ebanghelyo na kita dahil maging attached sa mga bagay na itinao sa satuya nin mahal na Diyos, mga material na bagay, kundi gamiton ta ini sa mga taong, sa pagtabang sa mga taong nangangaipong marahay, sa mga taong sinasabi ni Jesus na siya presente. Amen. Matindog po. Payag niyaton sa itong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamahan, kaglalang kan langit as indaga. Asin kaya so Kristo aking bugtong niya, kagurang nanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadanasin ilinubong, uminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapapinabang ni mga santos, sa pagpatawad ni mga kasalanan, sa pagkabuhay liwat ni laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi ni banwaan, mamibi kita sa Ama, nawarasan kan kusog na malampasan, ang mga sugot asin pagdagka kan kinabano na yaman asin katiwasayan. Ang sa tong isisimbag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, padagos na magmakulog asin magtabang sa mga daing sukat, asin pinabayaan kan sosyedad, urog na sa mga dukhang nasyon. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nag-aapod sa saindang sadiri na mga disipulos ni Kristo, makatalastas na ang pagmalasakit sa kasaranitan, nagtatao kan tunay na kahalagahan nin buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing kita gabos, mag-ako kan donong nadanay hanapon ang kahadean kan Dios, asin mabuhay sa paglingkod kaini. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagehelang, asin mga biyadi, rangahon asin pakusugo ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadanyatong kadugo, asin katuod, mag-ugma sa kapangganahan ni Kristo sa kahadean kan Dios. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Hinanyugaan sa mong pamibi. Mamumuto na Ama, warasan sa mo, ang kusog buot na magdanay, na dukha sa Espiritu asin magsunod sa paarog ni Kristo, na naging dukha, tanganing kita maging mayaman. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan Eucharistia, matukaw po.
Matindog po. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang mga kumalugod kan Dios ama makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iya ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan nakuhaan mga pamibikan mga paratubod na may mga dulot na sakripisyo. Tanganing huli kay ning mga gibonin maimbod na pagpamibi, makaabot kami sa langit no na kamurawayan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas na danay asin minsan saen magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Dios na makakamhan na daing kasagkuran. Ginibo mo ang gabos na sangkap kan kinaban, asin inusay ang mga paliwat-liwat kan mga panahon. Alagad ang tawo, hinimo mo sa ladawan mo, asin ipinasakop sa iya, ang gabos nangangalasan kan mga bagay. Tanganing siring sa namamahala, maging kagurangnan kan gabos mong linalang. Asin sa tubang kan darakula mong gibo, padagos na mag-umaw sa imo, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya kay riba kan gabos na angeles, kami nag-uumaw sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Banal, banal, banal ang kagunahang na Diyos din ang ahapon. Ang langit na sinaga, ang lokan sa imo, kamurawayan. Masana sa kaligtasan, panatang ang pinaligid sa ngalan ng kamurangnan. Masana sa kaligtasan. Gurangnan ikananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaya ini mga atang namimibi kami, pabanala kanambon kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkot sa pasyon. Nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat, binaki ni asin itinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kay ni. Iniyan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya man in kalis asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, taini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuluson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad nin mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako.
Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo, pagmamahal, ipinapamaretan niya mo. Ang nakabuhay mo, liwan, ipinapahaya. Sa kanya, ikaw magdagpo. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadanasin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay. Asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria Berhen na inakan Diyos, ni San Jose na sa iyang agum, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigo maging kairas kan buhay na daing kasagkuran, mag-umawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa akimong sa Yesu Kristo. Huli sa iya, sin kay banya sin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po. Natukduhan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod, kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kita magsabi. Ama niya mo na yawon sa langit, ang panalon ang ngaran mo, magdatong ang kahagdan mo, mangyaring ang buot mo sa dagat, insiring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-araw, itaong mo sa muya mula, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo. Ang mga nagkakasala sa muya, asin para kami ang narahasa sugo, kundi natawa kami sa maraon.
Gawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, nanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglao masin pagdato, kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulita sa timuan kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo. Ansa kong katuninongan itinataw ko sa indo. Are paghilingan sa mong mga kasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan asya mapatunino asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahades sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo ning katuninongan. Peace be with you. Peace po. Peace po. Uyaan kordero kan Dios, uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladanan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag maoomayan.
Matindog po. Mamibi kita, kagurangnan, mapakumbaba kaming nag-aarang sa imong kadakulaan, tanganing siring sa pinapabusog mo kami, kan urog ka banal na hawa kasindugo, gibuha man kaming makiras sa buhay na Diyos nun, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw muna po para sa pasasalamat. Pasalamatan tapuan sa tong celebrante ngunyan, si Reverendo Padre Jason Gaite. Thank you po, Father. Ang sa tuyang mass offerers, Adonai's Love Community, si Mr. Edgar Ramos, asin sina Ariel, Arcelia, and family. Salamat po. Ang mga nagbasa, asin ang Ministro Laiko, asin sa gabos na uya digdi na nakisumaro sa misang ini. Salamat po sa Indogabos. Pasalamatan taman po ang satong collaborator, ang PBN Broadcasting Network, sa padagos na pag-aire kan misa nin banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin mahihinanyog sa OKFM. Madadalan man po ang misa nin banwaan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang misa nin banwaan. Day po paglingawan na i-like, i-follow asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-atender ng Santa Misa. Salamat po. Matindog po para sa huring bendisyon. Ang kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan. Anama, sinanaki, sinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na, misa lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawahan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon niya komunyan. Ang tatarahamon na nadamo, ang dinapahay na nagbaso, ang murahod nin bagong puso, tanganin sa kapwa maglingkod. Nakaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawahan, halayo halaniman, paduman banwaan, siya darhon niya komunyan. Halayo haraniman, paduman banwaan,